So I want one person in each group. Only one person. 今からフラフープの中に誰でもいいので、人数もあると思うので、フラフープの中に1人入ってください。すぐ。はい。Everyone outside. Only one person. 1人だけでいいです。And then everyone outside. フラフープが好きな人は外でちょっとごめんなさい。見る形でお願いしたいと思います。So if you're in the hula hoop, you play the game. もし準備できましたら、もう早速始めたいと思います。Okay, level 1. When I blow the whistle, you have to move from the hula hoop to another hula hoop. But before you do that, you need to communicate with the person. Hey, you want to change? Change? Okay, change. 今のはAnywhere. もし今からこのひろこ先生がホイッスルを鳴りますので、もし鳴ったらお友達同士でNow, you can't use your voice. 今から喋るのは禁止です。はい、今みたいに口なしで、今から何を使うかというと、アイコンタクトです。目線です。ごめんなさい、アイコンタクトじゃない。ジェスチャーです。ごめんなさい、ジェスチャー、ボディーランゲージです。ボディーランゲージっていうのをしっかり使っていただいて、コミュニケーションをするというやり方になります。そうですね、今みたいな感じで、目だけを使ってください。目だけです。ボディーランゲージもなしです。一切も手は使えません。目だけ使ってください。目悪い方はちょっと頑張ってください。Ready? Now the eagle is going to try to find an empty hoop. 今からこのワシの方は、ワシに会った人は、今からみんなローテーションするんですけど、空いたスペースに動いています。その場合、1人が余ることになりますので、その方が次、ワシになってもらう形です。Ready? ケイコさんは、レイビーそうだね。変えてください。空いてるスペースに置いてください。今、フラフープに立ってない人は、こっち次、マシンになってます。なので、今、1人が余っている状態から、次、空いたときになって、1人が余っている状態になったら、回りましょう。